Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohingya Right Teamor báiyain, onará beggún aram asó buli acá gorír. Alhamdulillah, Allah pake rahám korom goijjé beca beci. Nizor koumolla buli beca beci mehénnot ar fikir gorér. Toi tarár mehénnotor fol Allah ekdin hámaka dibou. Toi híyanolla añára zedún Rohingya así, beggúne tarálla buli dua goríyum. Toi héçe bútore uggúa óilde Mastor Cáker Arkani, ar uggúa Imam Husen Arkani, ar uggúa Furkan Arkani. Toi tará tiní zone ehón Malaysia táke, Malaysiattú tákiyóre nizor koumolla buli hoddúr foijjonto mehénnot gorér hoilé, hattá ke hítara nizor gaar rokto foijjonto dibolla buli toiyar, héddur foijjonto mehénnot gorér. Ar uggúa Muhammad Mastor Amanot Cáh bái Indonesia táke ehón, híbayó nizor koumor beca beci mehénnot ar fikir gorér, nizor koumolla beci báfa sinta gorér. Ar uggúa Mastor Ansarullah bái ehón eçé Bangladecót táke. Toi nizor koumolla taráttu hoddúr foijjonto ador muhábbot, nizor koum hoilé hondilla de. Beca beci mehénnot gorédde híyanolla buli añára beggúne dua goijjóm. Ar onará hás gorí mor torfóttu házar házar salam, házar házar cúkuriya dua onarálla buli. Assalamu alaikum, Rohingya Right Teamor báiyain. Cúkuriya gorír Allar dorbar, nizor Rohingya koumolla fikir gorí zar. Koumor báfa loiya táki niti mukandar, ó Allah. Koumor báfa táki niti mukandar. Mor torfóttu salam, Rohingya torfóttu salam, Rohingya Right Group-or báiyain. Rohingya Right Teamor báiyain, onorálla cúkuriya Allar dorbar. Koumor báfa loiya táke tarár mukandar, ó Allah. Tuñí bade kiyó nái mododgar. Mastor Muhammod Cáker zibá Arkani, koumor sinta loiya zarer dui sógor faní. Mastor Muhammod Cáker zibá Arkani, koumor sinta loi zarer dui sógor faní. Koumor báfa, koumor báfa dilot loiya, koumor báfa dilot loiya cúk cánti no sar. Niti tarár koumor ador loiya táke niti mukandar, ó Allah. Koumor báfa tarár táke niti mukandar. Zedún así añárar, zedún asó Rohingya Right Teamor báiyain. Cúkuriya onorálla dua gorír Allar dorbar. Onorár báfa bekar no goríto Allah Porwardigar, ó Allah. Tuñí bade nái ar mododgar. Mastor Muhammod Furkan Arkani, Mastor Muhammod Furkan Arkan distríkor, nizor koumolla hondilla ador, Rohingya koumolla hondilla ador. Ar nizor koum to ehón aró, nizor Rohingya koum óiye ottásar. Mastor Furkan bái ehón gúm no zar, ó Allah. Koumor báfa loiya táki niti mukandar. Ar uggwá ziba nur, ziba Imam Husen. Ar uggwá Imam Husen zibar nam. Sári ailó beggúne Arkan. En hoiya zoler ibar foran. Nizor koumolla hañder ibar monan. Ken goríle aró nizor koume ken goríle lagot faibo, wotonnan lagot faibo ken goríle abbar. En hoiya ibaye bafi zar, ó Allah. Koumolla ge beci bafi zar. Zedún asé Ruáingga rati mor báiyain, onoráre mor torfóttu salam, dua gorír onorálla Allar dorbar. Onorár báfa bekar no goríto Allah poruwardegar. Báfa, Allah taala tuáñrár báfa no goitto bekar. Ar uggwá ziba Ansarullah, ar uggwá ziba Ansarullah, añárar wotonor cúkot foijjé sintar dorwazat tala. Ar wotonor cúk faibar thaimote foijjé sintar tala. Zibar nam de asé Ansarullah. Bangladecot táke iba, Bangladecot táke iba Ruáinggar wafadar. Bangladecot táke iba Ruáinggar wafadar. Iba añárar moti wafadar, Ansarullah Ruáinggar zimmadar. Ar uggwá mastor Amanullah, ehón táker Indonesia, táke iba Indonesia, koumolla ge táke hañdi hañdiya, koumolla ge niti táke hañdi hañdiya. Añárar Ruáinggalla baf óiya kiyó nái, Ruáinggar baf óiya kiyó nái, Amanullah añárar mododgar. Koumor sinta loiya táke niti mukandar, kene decot zai faribo abbar. Nizor koumolla beci fikir gorí zar. Ar hásí gorí hókkor tonzimolla beci fikir gorí zar. Dua gorór Ruáingga Allar dorbar. Allah hayat doraz goitto, tarar hayat doraz goitto Allah poruwardegar. Tara fañs zon mili koumolla bafi zar. Tara fañs zon mili koumolla bafi zar. Ó Allah, hefazot rakibi, hár thaimot tui modot dibi. Ó Allah, hefazot rakibi, tarar bafate tui borkot dibi, tarar bafat Allah borkot dibi. Añárar Ruáinggare Mog Bormaye boddin óle Ruáinggare kolma foijjí bóli, ó Allah, goilló ottásar. Tara fañs zon boinne Ruáinggar mododgar, fañs zon boinne Ruáinggar mododgar. Zedún asé añárar Ruáingga raitti mor zedún báiyain, onoráre mor torfóttu salam. Hefazot rakíbo, hefazote rakíbo Allah poruwardegar. Fikir goré decót kene zai fare abbar, Ruáingga koum decót zai fare kene abbar. Nizor koumor báfa loi táki muk andár, dua gorír Allar dorbar.